Bilo je pozno leto. Nebom su šarali oblaci tmurni. Osmeh njen poput beskrajnog zraka krasio njeno prekrasno lice. Rekoh joj: dobroveče, gospođice. A ona samo šapatom ozari svoje lice i reče: dobroveče. Pogledi su nam se sreli poput talasa, poput nemira prođe udari, lupi me veče. Osmeh joj beše topao mio, nit šume talasi, nit veče peče, nit zvone praporci, nit boli, nit seče. Samo pogled njen, i to tiho veče, i koraci koji nestaju i traju u nedrima mojim.